ndabwera pamaso pano pofuna kukuchenjezani komanso kupangani kuti mukonzekere bwino chifukwa pali ziopsezo zitatu zimene zikukhudzana ndi chitetezo chathu. Poyamba ndi chiopsezo chimene chikukhudzana ndi ziphaso zathu zauzika. Chachiwiri ndi chiopsezo chokhudzana ndi ufulu wathu wa demokrasi. Ndipo chachitatu ndi chiopsezo chokhudzana ndi kukonzekera kwathu kamba ka matenda abuka dziko lonse lapansi a coronavirus. Poyamba, monga mwandimva, poyamba monga mwamva, mwina mwamvapo, pali anthu aumbanda amene akuyenda mdziko lino nkumauza anthu kuti awapatse ziphaso zawo kapena kumalemba manambala wa ziphaso zawo powapatsa ndalama kapena powauze kuti apatsa ngongole zochokera ku boma. Nufuna kuti mudziwe kuti anthu oterewa ndi anthu aumbanda ndipo atumizidwa ndi akathyali. Malamulo athu m'Malawi muno salola kuti wina aliyenseyo azingopereka kwa mnzake chiphaso chake. Ngati anthu amene abwere kwanuko, mupereke ripoti kwa atsogoleri wanu kumudziko mwamsanga. Tereku ndili kupempha atsogoleri wonse m'madera athu, ndikupempha mafumu, magogo, komanso aphungu, angakhalenso makhansala mdziko lonse kuti tikhale ndi magulu othandizira chitetezo zoterezi zikachitika tiziyankha mwamsanga chifukwa ni chiopsezo m'madera bathu. Tisadikiretu kuti anthu amayiko wena akunja ndi amene adzatithandize kuti tidziteteze, kuti izi wena asatilande. Tisadikirenso kuti kapena wapolisi ndi atithandize kapena boma ndiyo litithandize, chifukwa pano nulankhula pano onsewa atusadathandizepo nkhani zafalikira poseponsezi kuti akutetezeni inuyo, kuti ufulu wa chibadwidwe chanu umene chiphaso cha uzika umayimirira akutetezeni. Ndiye uyambira panopa kuli konseko anthu oyipa woterewa akafika nkumayesa kupatsani ndalama, nkumanena kuti ayi bweretsani ziphaso zanuzo, mpofunika tiwapatse uthenga womveka bwino kuti unzika wathu suli pamalonda. Chachiwiri, monga mukudziwa inu, akhoti la malamulo adagamula mlandu kuti wa Malawi Electoral Commission adayendetsa masankho a 2019 nkulengeza kuti Mutharika ndiwo wawina potsutsana ndi malamulo, potsutsananso ndi chifuniro cha Malawi, chifuniro chanu. Koma nifuna kuti inu mudziwe
kuti masankho amene adalamulidwa kuti achitike ndiwo abwalo mkati mwa masiku 150, masankho amene angakhale panopa wayamba kale kuchita zinthu zofuna kuti asokoneze. Sitingakhale ife ndi masankho abwinobwino ngati makomishona awa amene adaononga masankho a chaka chapitachi ayendetsenso masankho amenewo. N'chifukwa chake ine nugwirizana pamodzi ndi onse amene tili pa alliance kuletsa kuti makomishona amenewa sayenera kuti ayendetse masankho amenewa mdziko lino. Koma vameki siwokhawo amene boma lugwiritsa ntchito ngati chiopsezo ku ufulu wanu kuti tikhale ndi masankho wamtendere komanso ochitika moyenerera. Ava va National Registration Bureau amene amapereka ziphaso zauzika komanso bungwe ili la National Intelligence Bureau angakhale adimak imene angakhale ku khoti lalikulu High Court komanso angakhale asilikali achitetezo onsewa walunjika ni cholinga chonena kuti DPP alowerere kumeneko nkuagwiritsa ntchito pofunafuna kuti masankhowa asachitike moyenerera ndi kuti athandizire iwowo kotero kuti alibenso mtima wofuna kuti mabungwe ngati awo aletse zoyipazo. Panopatu ndina ni umboni ndithu, umboni umene wachokeranso malo odalirika kumanena kuti ngakhale ku nyumba yachifumungo ku State House mapulani awo ngoti azichita zaukazitape pa zonse zimene anthu azilankhulana pa matelefoni zokhudzanaso ndi nthawi ya kampeni ikubwerayo. N'chifukwa chake tonse tikhale tcheru nkuzika pa mbalambanda zinthu ngati izi zochitika ndi anthu woyipa wosafunira zabwino dziko lino pofuna kuti masankho amenewa asachitike moyenera. Ndinene momveka bwino kaya amuthalika achotsa pa ntchito ndani kaya alemba ntchito ndani kaya amene awalembewo achokera kuti, ifeyo sitilola kuti wina aliyenseyo akhale ndi mphamvu yowapatsa amuthalika chisankho chobera mdziko muno. Sizithekanso zimenezo. Amuthalika angokhala president wogwirizira chifukwa ndi bwalo la khoti limene lidanena kuti abakhalabe pa mpando masiku 150. Chigamulo chicha adapereka pa February 3. Teku panopa ndiye kuti atsalani masiku 90 okha basi. Pomaliza, monga mwanimvapo ndili kunena m'masabata atatu apitawa, mpofunika tidziteteze tokha
chifukwa pali chiopsezo cha matenda awa wa coronavirus. Sabata lino naenderapo zipatala zingapo kuti ndione ngati nthenda itabuka kwathu kuno anthu wangokonzeka kuthandiza. Koma chomvetsa chisoni nchakuti mzipatala zathu mulibe zipangizo zoonetsa kuti anthu feta konzeka. Angakhale kuti amthalika adanena kuti dziko lonse lili pa nthawi ya ngozi, state of disaster, pofuna kuti tikonzekere zipatala zathu zonse kuti azichita kuyesa mayeso akuti kodi tingathandize bwanji kuti nthenda imeneyo isafalikire. Zikuoneka kuti pali zochepa zimene boma lachita pokonzekera zonsezi. Ndaonanso momva chisoni kuti malire athu a dziko lino anthu akumapita kumalowa pomasuka mosakhala ndi nthawi yoti aziwayesa amene akubwerawo. Kunena zoonadi, chilengezere kuti dziko lino lili pangozi, ndipo madera angapo nkuika malo woti anthu azikayezesako mdziko muno. Kumene zambogwira ntchito ndi malo atatu okha, komanso anthu amene ayesedwa sangapitirire 100. Sabata latali boma lalandira zipangizo zoyezetsera 20,000, koma malo oti tizisungire zimenezi kulibe m'madistrict mwathu. Izizi zikungoonetsa kuti pena pake ngati dziko tili kungoyembekeza kuti chauta angotithandiza tipewe. Koma ngati mliri umenewo ulowe mdziko mwathu muno, ife sitili okonzeka mokwanira ku chiopsezo chimenechi. Ndipo ngati tinene kuti Ambuye asatero, matenda walowedi kwathu kuno, nkutheka kuti amthalika angofuna kulamula kuti chilichonse chiyime kwathu kuno monga amene maiko ena achitira. Ngati nthawi imeneyo ikwane, iwo wangofunika afotokozera Malawi zinthu zinayi izi. Ayenera kufotokoza zifukwa zomveka bwino kuti ayimitse china chilichonsecho. Mpofunika atsimikizira Malawi kuti ufulu wawo wosankha president sudzaphwanyidwa, udzalemekezedwa. Atsimikizirenso mofotokozera Malawi kuti zimene khoti lidanena zakuti pakhale masankho atsopano akwaniritse zimenezo motani. Ndipo adzeneranso kuuza Malawi onse osauka kuti kodi bomali lidzawathandiza motani ndi zosoweka pa moyo wawo zofunika tsiku ndi tsiku
akanena kuti chilichonse chayimitsidwa. Popanda zinthu izi kuziunika bwino, kuyimitsa chilichonsecho chidzakhala mwa ichocho chiopsezo chachikulu kuti mdziko muno zinthu ziwonongeke, zisatetezedwe. Koma pali pano ndikupemphani nonse, dzitetezeni nokha ku nthenda imeneyi pakusamba m'manja kawirikawiri ndi sopo, mukhale ku nyumba mkwamba mthupi kuti mwadwala inuyo, komanso muzitalikirana wina ndi mnzake wosapezana mchigulugulu, ndipo mupewe kumakhudzakhudza kumaso kwanu. Pamwamba pa zonse tisachite mantha, Mulungu ali nafe. Zikomo kwambiri.